Lau fesili i le vaega lea lea ua i tatou visa free lea e malaga i Israel. Fesili o lea sa e malaga talu ai nei i Australia, valaaulia foi a Australia, lea sa maua mai lipoti foi o lau malaga. Sa i ai sou finagalo foi lea e silasila Australia ma Niu Sila ia tatou. Ia, mamao Isaraelu. E le iloa pe toafia nisi o Isaraelu i le feagaiga lea e leai se visa. A o tatou e o i Niu Sila ma Australia. E latalata mai foi. Ae lea lava le o maua se tatou o foi lea o fua i mea o maliu ma siiga. E sao, na amata atu lava na lagalaga atu le mataupu lea i le fono a Taitai o le tatou itulagi, i le matou fono talu ai i Fiti. Sa ave faamataupu e le tatou usugafono ia le mataupu lea o le galuega faavaitaimi. Ma manatu ai, e manaia foi le momoli atu i ai ma se manatu. E augofie ia Niu Sila ma Ausetalia e foi lea mo tagata faigaluega faavaitaimi, ae le faapena i le avanoa e femalagaai atu ai i se tulaga tuufaigofie. Ia aua tatou, so o se isi lava sau i Samoa, e 90 aso e mafai ona sau ai. O le na faavae foi la le manatu i luga o maliega ia ua uma ona fai i fefaatauaiga, maliega foi lea o le PACER Plus. O lea faapea e faatupu ai se maketi faaitulagi mo galuega, ia, mo oloa, mo auaunaga, ia ma tagata, ia le feoaiga o tagata. Ia, o lea la e pei e tauala atu ia se mau foi lea, o lea ua i ai le maliega lea a le itulagi, pe ua le talafeagai, aemaise i lenei taimi i le naunau mai o Niu Sila ma Ausetalia i tagata faigaluega faavaitaimi, ae faalautele le latou silasila i le mea foi lea o le faafaigofie ona feoai atu ia tagata Pasefika i atunuu ia e lua. I le agaga foi lea, e ala ona naunau o tatou tagata e o foi lea e nofo mau, pe fai a latou permanent residence po o le citizenship, ona o le faigata foi lea e feoai atu ma omai. Ia, e malie la e avatu le tatou mataupu e faale tali tele mai ia le Minisita o le Vai i Fafo o Ausetalia, ae malosi le tali mai a le Sui Palemia a Niu Sila, o le tamaitai Samoa. Fai mai a fai le mea lena, o le a o atu uma tagata Pasefika e nonofo i Ausetalia ma Niu Sila. Ou fai atu lea, ia, ailoga i se a le a tupu lena mea. A faigofie ona o atu tagata e fai a latou pisinisi, e asiasi i aiga, e o atu i ni a latou faamalologa, ia, e toe fia sau lava le tagata ia e nofo i lona atunuu, ona o lea e faafaigofie. E fai la ma faataitaiga le vaega foi lea o Europa, i Malo foi lea tuufaatasi o Europa, i le faapena ona faafaigofie ona feoai tagata. O lau malaga la lea na alu nei i Peretania, o la ua amata ona talanoa Peretania i le mea lea, o le faafaigata ona maua tagata faigaluega, ona ua faafaigata le feoai atu o isi tagata mai Malo o Europa foi lea ia latou. Tusa o lea ua uia auala masani i le faava o Malo e femalagaai atu ai tagata agai i Peretania. Talanoa la le aufaipisinisi, ia, e pei e le fiafia latou i le mea lea ua aliali mai, ona o le manatu lava ia na faavae ai ia le tuufaatasiga o Malo o Europa, o se maketi foi lea e aofia uma ai. Ia pei o le ata foi lena o lea e tau toe lalaga i le tatou foi tulaga, ia aemaise foi lenei taimi, la e naunau mai i le Pasefika, ia tatau foi ona fofola atu mea o lo o tatou naunau foi tatou i ai, ia mafai ona faapena ona fetaliai ma faamalie ia itu uma. Taatia ia la le tatou va ma Ausetalia, pei o le tatou va ma Niu Sila. 60 tausaga o tatou feagaiga foi lea faaauau. Sa faapea amatamea ia Niu Sila i se faiga faapea mo tatou, e feoai saoloto o tatou tagata i mea nei o siigamai, ia pe o e asiasi i aiga, ia o nai faalavelave o faaipoipoga ma maliu. Ia lea, afai o le finagalo lea o le Tamaitai Sui Palemia, ia o lona uiga e le iloa po o afea e tupu ai se mea faapea. E le fou foi lena vaaiga ia ia Niu Sila. E i ai foi taimi sa fai foi amnesty sa faapea o le a o atu uma tagata Pasefika. Ia, e le i tupu lena mea. Ae foi lea i le mafaufauga e tatau ona faalautele. Foi lea e aemaise lava lenei taimi ia Niu Sila ma Ausetalia, ua atili foi lea faalolotoina ia le avea foi o ia atunuu ma itutino o le itulagi foi lea i lalo o le Pacific Forum, aua o lea ua taatia atu o Ausetalia e i le sub-region Melanesia, a o Niu Sila o le Polynesia. O le mea lava la lena e foi lea e talanoa mai faapea, ia, o family first, o tatou aiga ma tulaga faapena. Ia, e tatau la o le fesili, o le a le uiga o le aiga lea? Ia, ma le mea moni lava ia, e le mafai ona aveesea e taua ia tamaoaiga o atunuu ia e lua mo tatou o le Pasefika. Ae taamilo lava i totonu o le Pasefika. Ma e tatau foi ona faafaigofie e ala atu foi lea i le feoaiga o tagata i totonu lava o le tatou tulaga ma le agai atu i atunuu ia e lua. Ia talosia ia, o le mea sili lava o le laga ma talatalanoa, ia, ma faataitai. O le isi la mea na tulai mai, aemaise lava la ia mataupu tau tagata faigaluega faavaitaimi. E le tulai mai lava le fesili i fuafuaga a atunuu e fai i o latou atinae. I le mea la lea o le faavae o atinae, ae le lava tagata e faatinoa. Ia na maua ai loa lea o le mea lea ua vevesi ma sue ia tagata e, ia, ae pei o ituaiga galuega foi ia, pei e foliga mai ua le fia faigaluega ai tagata o ia atunuu. E le faapea o le le lava o tagata, a o le le fia faigaluega ai o tagata. Ia, na tupu ai foi lea o le isi fesili, o le mea ea o atunuu pei o tatou, na o le pau le mea e agai i ai tatou, o le agai i ituaiga galuega faapea. O galuega e leai ni lumanai, pe a fua i se isi faaupuga. E i ai le lumanai e mafai ona maua i le taimi, ia, aemaise lava le a faapea ua maua le tupe, a ia mafai ona faafaigaluega la tupe na e toe tupu ai se isi mea. Ae a faapea e na o le maua o le tupe ma faaalu, ia, e tau moni ai lena mau e leai se lumanai. Ae o le luitau foi la lena mo tatou faigamalo i le Pasefika. Foi lea aua o le mea lava lea e naunau ai o tatou tagata o totogi, fia o i fafo auaunaga, ia, ma avanoa. Ia, o mea uma lava na e foi lea, o le a la le gaoioiga a Malo o le Pasefika e taofi mai ai ia o latou tagatanuu. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le mataupu lea i taavale foi ia mo le aufaifaatoaga. O lea ua maioio ma mautu mai ia tulaga o i ai, 20 tausaga. O lau fesili faamolemole, e faamata la ua o le a se numera o se limiti foi lea o le taavale e mafai ona aumai e le tagata faifaatoaga? Ia, aua o faaiuga fai a le Kapeneta o le faiga faavae. O le faiga faavae la lea ua tatala le avanoa mo ituaiga taavale ia mo le aufaifaatoaga. O le faatinoga o le faiga faavae, o la ua toe lafo atu i le i Matagaluega ia e gafa ma mea nei. Ia, e le na o le Matagaluega o Faatoaga, Matagaluega o le Customs, ia, pe fai foi se sao o le Ofisa o le Tupe. Ae Pei uma ona ou faalogo atu foi lea e fai o a aiaiga faapitoa e tapena, a o lea foi na faatalanoaina e fai se tapulaa mo tausaga taitasi. O le mea la lena e toe foi mai i le Kapeneta i se taimi vave. Ia, pei o numera ia sa felafoai ai ia finagalo po o le 200 i le tausaga po o se mea faapena. I le fonotaga lea le Commonwealth lea talimalo ai tatou i le tausaga fou, o le a se tala lata mai, o i ai foi se faamoemoe a le tatou Malo e fono ma tatou private sector, mo se consultation foi lea i tulaga tau accommodations, rentals, ia ma isi vaega faapena mo lea faamoemoe tele. Ioe, o le malaga lea na matou o ai na faamautu mai ai aso o le fonotaga lea. O le vaiaso o Oketopa e amata i le aso 21 tausaga fou. Ia, o le vaiaso le la, na fai ai le fono muamua a le Komiti o Tapenaga. O lea o le a tau faaiuiu ia le filifiliga o le sui lea sa faasalalau e le coordinator foi lea o le polokalame. E 7 ia soa komiti o le task force, ia, ma e i ai lava vaega e foi lea e moomia ai le galulue o le Malo ma vaega eseese o le atunuu. Ia, e i ai la ma le vaega foi lea, vaega tumaoti eseese aemaise le aufaipisinisi. Ia, e le alofia o le foi lea o api mo usugafono, ia, ma tulaga faapena. Ia, o le mea moi lava ia e moomia le galulue faatasi o le Malo ma itu tumaoti o le tatou atunuu. Ia, fai ma faataitaiga, fai o faletalimalo, ia, a o vaega ia o fesootaiga, lavea ai ma le au faasalalau. Ia, o lo o i ai uma le faagasologa o vaega eseese e tatau ona tapena i ai. Ia, pei o le fonotaga lea sa pei leva ona i atu ona tofia nisi o latou vaega foi ia Taitaifono nisi o tatou Matagaluega. Fesiligia lea o le Taitaifono fou lea o le tatou airport, ia, le Afioga ia Leiataua Sipuki. O le a se tulaga o lea ua tilotilo i ai mo le, ia, o le vaega la ua pei ona saunoa Sipuki, o le tulaga foi lea i malae vaalele. Faamoemoe ina ia mafai ona tele ia tatou malae vaalele e gafatia ai, aua o lea ua faapea e silia ma le 20 ia nei private jets ua i ai faamoemoe mo le fonotaga lea. O le a la se faamoemoe o le tatou Malo mo lea fuafuaga? Ia, e tilotilo lava foi lea a le gafatia le tatou malae vaalele i le mea e paka ai vaalele. Ia, pe faatalosaga i Tutuila e latalata mai e paka ai vaalele. Ia, ae o nā mea uma, e mautinoa ai le pe a amata loa ona atagia mai ia usugafono mai e malaga mai ma latou lava vaalele. O le a se tulaga ua i ai ia tapenaga foi lea mo le tapunia aloaia o le faamanatuina o le 60 tausaga? O a ni mea tetele e look forward i ai, o lava le tatou seleni e faatinoina ai tulaga ia? Ia, o le mea lava lena e lelei ai mo le alu o le tausaga atoa o fai, tauave ia faamanatuga a faalapotopotoga ma nuu. Ia, ae ou te iloa e toeitiiti lava maea lelei ia le faatulagaina o le polokalame, ae o tusa o tuugavaa, ia le isi tapenaga lea o lo o i ai, o lo o i ai se faamoemoe o se music festival. E na o le pau la le mea lea e le o mautinoa lelei i le music festival, pe fai le music festival i le 60 pe fai i le 61. Ou te manatu o le matou fono mulimuli ma le Komiti o le Tutoatasi, ia aua e sosoo lava le 31 faauma ai ia ma le. Pei la sa aumai se ata faapea e fai se sauniga foi lea i nai nuu o tuu ai i lalo le fua, ia, i tulaga masani lava. Ia, e ese mai ai i mea ia o tuugavaa ma le music festival. Ia, toe fai foi la ia lea o le isi sauniga i le taeao i le aso muamua. O lea la e pei e na ave faatuualalo e le Komiti, e masani ona fai ia faigalotu foi lea i le afiafi i luma mai o le aso muamua. O lea la e pei e i ai se agaga, fai pea le sauniga i Mulinuu, e sauniga faale-Malo, ia, ae fai le lotu. Ia, o le lotu la lena e faaiu ai le 60, talosia ai le 61, ma tuu ai i lalo le fua, ae pei e autu lava o le lotu e faaiu ai. Ia ona oo loa lea i le aso sosoo ai, aua o la ua teu tai Mulinuu, ia ona fai loa lea o le tulaga masani lea e masani ona fai i aso muamua o Iuni. Ia, e le toe foi lea, aua o le mea lava lea sa fai ai le lotu i le afiafi, ina ia o atu loa alu loa le sauniga. Ia ona fai lava lea o le tatou sauniga masani, silasila fua, saunoa ia le Malo, ia fai le savali, ia o nai faafiafiaga, fiafia ia nuu, tulaga masani lava. Manuia lau Afioga pe ua oo mai i le Kapeneta ia le mataupu lea i tulaga i le faasea ai foi i le sioki o fualaau ma vailaau faasaina. Ia, e aumai soo lava i le Kapeneta. O le faaletonu lava ia, o le faaletonu o le faagaoioiga o auaunaga foi lea ma procedures. O le o lau faalogo atu i le tali a le tamaitai Minisita o Tupe, e le faapea o le leai o se tupe. O lona uiga, o le faaletonu o le faagasologa o le faiga o oka ma le faiga o le taimi e tatau ona taunuu mai ai. O le tupu soo ia o lenei mea. Ou te le iloa po o... Ia, e leai lava se faaletonu, o le faaletonu o tagata ma le faatinoga o latou galuega. Ia, o le mea la lea e i ai le vaaiga a le Malo, o ituaiga mea uma ia, e tusa o se performance measure lea. A le lelei, a leai ni vai, o lona uiga ua le lelei le performance a le aufaigaluega. O lea la e momoli foi lea i Faauluuluga o Matagaluega ia mataitu e latou, amata mai lava e latou, a lea e mataitu e le Kapeneta le Faauluuluga o le Matagaluega. O le Faauluuluga la o le Matagaluega, mataitu e ia le faatinoga o galuega ia e fai. Lau Afioga le tatou aumalaga foi i le Atoa o Samoa, lenei masina ma le faamoemoe foi auai i le fua amio i Samoa po o le isi tapenaga a le Malo. E masalo o le vaiaso nei e silasila ai le Kapeneta i le polokalame mo Amerika Samoa. E mo le vaiaso ea lea o taeao la i le fono a le Kapeneta e faamautu ai ia le usugafono a tatou, aua o tatou lea e malaga. Ia, ou te manatu o le fua, aua e uma le vaiaso o le Atoa Samoa sosoo ma le fua. Ia, o le faiga faavae lava ia o faigamalo, foi lea e valaaulia mai le Ao o le Malo, ia toe valaaulia mai le Palemia. O lea la ua i ai sou manatu, o le mea sao lava ia, a afio le Ao o le Malo, e leai se mea e alu atu ai foi lea feoai ma le Palemia. Ae a le afio le Ao o le Malo, ia, ona malaga lea o le Palemia ia po o se isi foi o le Kapeneta. Ae pei o le a mamafa tele le mea lea e tupu, ia, ona o le valaaulia lava a le Malo o Amerika Samoa. Ae mo tatou lava ia, foi lea o le mea talafeagai lava ia o le Ao o le Malo, afio, ia, malolo ia le Palemia. Ae tasi lava le mea o le i ai o se Minisita e faafeaoa le Ao o le Malo. Ia, ae o lea e toe taliu mai le faigamalaga a le Ao o le Malo, o la sa faatino ona tiute faa-Ao o le Iunivesite o le Pasefika i Saute. Ia, se i taliu mai po o le a sona finagalo pe malaga ia. Ia, Ona fetuunai ai lea. E malaga lava lau Afioga ona o le tulaga i le Atoa Samoa. Ioe, ou te malaga au ia i le i talanoaga ia faava-o-Malo e lua.